sindi sini sindi than sa si ung bai sidi nini ani lai maro pher mung si tobo nini ani lai maro pher mung si tobo samaya gotongki bagsaki bagaisa laidi kangsani baraya gotongki kerino bagai sumrodi mosom samaya gotongki bagsaki bagaisa laidi kangsani baraya gotongke kerino bagai sumrodi apurosi hamzag mapaina apurosi khabak sauna apurosi than sa ung sina apurosi hamzag mapaina apurosi khabak sauna apurosi than sa ung sina nini ani lai maro pher mung si tobo lai maro pher mung si tobo bai thung jang ma bu si sidi sak bai sakta phelai sidi kaisa ya rom lai di dolak sakhe ko thum lai di bai thung jang ma bu si sidi bai sakta phelai sidi kaisa yang rom lai di dolak sakhe ko thum lai di apurosi hamzag ma dulung mani ebake BJP minister ni noko ebake Manoj Deb ni noko hapane abo butui ebake butui nahar mung toke abo haplai ang tini sanani muchungo Kamalpur Fulsuri area jelkhana route ni simi jeng yango nuagaw chomuni complete khlaika door to door khlai nai hingkai belai khano khabo khayogo khabo khamo tabo tongthogo amo tuichini door to door program baksake nukhe mokol ni mukti khiklai riwo bakhawo hamjakmani bagai kabui riwo borok
ga baksake nok nukhum ke bairok nugoya konoi belai khana kha khamo belai burjuk sakra rok botongo aborok no nukhaibo borok bahaino mokolni mukti khiklai riwo emon ki sikla chalai tongnai rok borok bahaino mokolni mukti khiklaio tamni bagoi hinba jung dirgo boshor doriya je tabungni je choli tongmani je rajnoitiko je tongnai rok aborok borok no kuno facility riyani bagoi borok tini amahai mokolni mukti khiklana nangoi tongkha abono lukurok no sanani muchungo chung tipra mothani je chongjak nairok tini jotono samung khlailai tonglaio samungni bisingtui chung success sungnai hinai chung wansugo dai lukurok ni je present chung mano borok je chuno response riwo borok je chuno respect riwo chuno hamjago borok ni hamjakmani bisingtui khlaioi jora jora wachini mokolni mukti klai thang tongthokmani bisingtui khlaioi te belai khena ang khatung tung matongo oro je wanjui bosongni je tongnai rok bebakno chungno sawo norok tawana di chung norok ni loge tongo chung norok no tipra motho bud diwoi norok no chung success khlainai hinoi chuno tini kok riwoi nukhung brum brum thang brum brum chuno kok riwoi rohoro ike buini bosni boros khaike kori tongga chini bosni borolo tang pher ongre tamo mesi tabukbo chini bosongni borok phaiya tongnai rok no ang abono koinani muchungo chini omo paithakni choba chini obo chung chini thangsungni chini sukthai borara chini bagoi chung samung tanglai tonglaio jotono joto warriors rok sakni thuino khiklaioi kolom tui khiklaioi phan sotonoi nok nukhungni rang puisa kharcha khlailaioi jotono phailai tonglaio bakha thangsaoi chini bosongni অস্তিত্ব রাখন নারকনানি বাগৈ চিনি থিনাঙ্গ চিনি সুকথাই বরারা চিরংনি বাগৈ মুংসা থাইসাদে जों বুবাগ্রানি বিসিংতুই মানই মান্ন হনৈ जों আসাওইন जों যতন খাইচিগলাই তংলাই abo ki minister ni noko thamani ki minister no bode ebake pasar khaijak ebake tamni bago thangjamani abo minister বেলাইখানা হামবাই আং পার্সোনালি চিনি মনোজ কান্তি দেব চিনি মিনিস্টার বাই আনি হানক তাই বতানি সম্পর্ক जों অনেক দীর্ঘ বছর ধরে চিনি পরিচিত আং তিনি বিজেপি ni ক্যান্ডিডেট নই আং বিন নগ থাংয়াওই আং বনো হিংসা নিন্দা খাইনানি অ জরায়া চিন্তাবু চিনি বুবাগ্রা সাও নরক যতন ন কয়ই নাহারদি কোনো পার্টি ন ফানো তা সেজাদি নরক ন বরং ন চুং পসে কবগো তাবুকবো বিজেপি ফানাংথুং কংগ্রেস ফানাংথুং সিপিএম ফানাংথুং যত লিডার সঙ্গে নগন চুং থাঙ্গই দङ সামুং খ্লাই दङ गाहाम चिनि पजिटिभली चुं जतन चुं मानै दङ बरक चुंबाय लगे ओ दङ होननाय फियाबा आं अकक साना थामाके हायसे तिनि ब अनलाइन लिडार अंगै बिजेपि नि लिडार अंग होननाय आं बिनगो थांगिया मुखां समय दंनानै खरां समय दंनानै आबो आं हामजागिया आं जतनना हामजागो जतनना कबगो आबोनि बागै आं थांगै बिनि आशीर्वाद नानानै होननाय आं थांगै फैगा तेगेसे कक्सुनाम जोंहा मैडम हायसे नु 45 कमलपुर असेंबली नेगोति प्रमोथा नेंगै नु कैंडिडेट फाइट खलायनाय ते प्रमोथा नेंगै ते मनोज कांति देव बबो बीजेपी नेगो फाइट खलायनाय अबनि बिसिंग नर कुनै मालायका नर कुनैनि बिसिंग बनन तम क कचार खायबा नु मन तम कक साका अबनि तिजा साका वाना कुनु कक कचार लिया आं साका बेस्ट अफ लक दादा सामुं काहाम क्लै क्लाइदि आं बचाइतो गय दङ सामुं क्लाइनानि बागै गे वाना साव ठीक आसे क्लाइदि सामुं आसुना हनै सादाका